bin mit meiner ganzen Familie hergekommen und mein Vater hat früher als Schweißer gearbeitet und jetzt hier in Deutschland, weil wir immer noch nicht die Aufenthaltsbestätigung haben, kann er nicht arbeiten. Und gestern haben ganz viele zu Hause gefragt, warum ist denn das eigentlich so, dass Ausländer nicht so schnell Arbeit kriegen wie Deutsche? Und dann war ich für 2 Minuten weg und habe selber überlegt, warum ist denn das eigentlich so? Und habe keine Antwort dazu gefunden. Saya tiba di Jerman bersama seluruh keluarga saya. Dulunya ayah saya bekerja sebagai tukang las dan sekarang kami masih menetap di sini karena kami masih memiliki izin tinggal. Saat ini dia tidak bekerja dan kemarin kami sekeluarga berdiskusi dan bertanya-tanya di rumah mengapa pendatang lebih sulit mendapatkan pekerjaan di sini dibandingkan dengan orang Jerman itu sendiri. Lalu saya bergegas sebentar sambil merenung mengapa dan sepertinya tidak ada jawabannya. Also ihr habt keinen genehmigten Asylantrag? Jadi apakah permohonan suaka Anda tidak diterima? Also wir haben jetzt gerade in letzter Zeit eine schwere Zeit gehabt, weil wir kurz davor waren, abgeschoben zu werden und mir ging es hier in der Schule auch richtig schlecht. Das haben die Lehrer und Schüler mitgekriegt. Deswegen. Saat ini kami mengalami kesulitan, kami akan dideportasi dan saya sangat merasa sedih di sekolah. Guru dan teman kelas saya sepertinya memahami situasi ini. Ihr solltet wieder zurück in den Libanon. Kembali ke Lebanon. Ja, genau. Und dann ging es mir halt richtig schlecht. Iya, tepat sekali. Dan sepertinya saya akan benar-benar dideportasi. Was ist jetzt passiert? Lalu apa yang terjadi sekarang? Jetzt ist erstmal eine Genehmigung da, aber wir waren in Berlin bei der Botschaft, haben die libanesischen Pässe geholt und jetzt warten wir in der Ausländerbehörde, bis eine Antwort kommt. Ich möchte auch ehrlich gesagt meine Familie wiedersehen, weil das ist echt sehr heftig, dass ich seit 4 Jahren meine Familie nicht gesehen habe. Meine Tante, Oma und Opa. Das ist wirklich eine der Dinge, die mich halt bedrücken. Sekarang saya berada di bawah pengawasan otoritas. Saat ini kami berada di Berlin di kedutaan untuk mendapatkan paspor Lebanon. Sekarang kami menunggu jawaban dari kantor imigrasi. Sejujurnya saya juga ingin melihat keluarga saya lagi karena saya tidak pernah melihat mereka sejak 4 tahun lalu. Bibi saya, nenek, dan kakek saya. Ini benar-benar salah satu hal yang membuat saya sedih. Also wir müssen ja bei den Asylanträgen gucken, gibt es einen Grund dafür, dass Asyl beantragt wurde. Und was eine Sache ist, die wir jetzt verändern wollen, das haben wir jetzt diskutiert auch mit den Bundesländern, wenn jemand 4 Jahre hier ist, dann ist es halt sehr schwer zu sagen, so und jetzt hast du schön Deutsch gelernt, bist integriert und jetzt stellen wir fest, nach 4 Jahren, das ist eigentlich gar kein richtiger Asylantrag. Auf der anderen Seite ist es so, dass viele ja auch, kommst du direkt aus dem Libanon oder eigentlich aus Syrien vorher? Jadi kami harus melihat permintaan suaka terlebih dahulu. Ada persyaratan-persyaratan mengapa suaka dapat diterima, apalagi ada beberapa kebijakan yang ingin kami ubah sekarang. Kami telah mendiskusikannya dengan beberapa negara bagian federal. Jika persyaratannya hanya karena seseorang telah di sini selama 4 tahun, maka situasinya menjadi dilema untuk kita semua. Dan sekarang Anda telah belajar bahasa Jerman, cukup bagus. Dan sekarang kami telah menyadari menetap di sini selama 4 tahun itu sebenarnya bukan persyaratan untuk pengajuan suaka. Ditambah begitu banyak pendatang yang juga datang langsung dari sana. Anda berasal dari Lebanon atau dari Suriah sebelumnya? Libanon. Libanon gilt jetzt nicht als ein Land, was nun, sagen wir mal, direkten Bürgerkrieg hat. Genau. Das heißt, dort leben sehr, sehr viele Menschen, die sind in Flüchtlingslagern, auch die Palästinenser. Das sind keine sehr guten Umstände, in denen man lebt. Das wissen wir. Auf der anderen Seite haben wir Menschen, die sind in noch größerer Not, weil sie vor dem Bürgerkrieg fliehen und denen müssen wir erstmal den Asylantrag genehmigen. Was aber nicht gut ist, ist, wenn es so lange dauert. Und das müssen wir ändern und da haben wir jetzt mit den Ländern auch darüber geredet.
Und dann werden wir mal überlegen, wie gehen wir mit denen um, die schon viele Jahre hier sind und immer in so einem Zwischenzustand sind. Und da wollen wir jetzt ein beschleunigtes Verfahren machen. Davon könntest du vielleicht auch profitieren. Und dann sagt man ja oder nein. Aber wir werden nicht alle Menschen, das muss ich auch sagen, die im Libanon in Flüchtlingslagern seit 25 Jahren leben, in Deutschland aufnehmen können, weil wir noch sehr, sehr viele haben, die direkt aus dem Kriegsgebiet kommen. Ja. Lebanon. Ya, Lebanon. Sekarang tidak dianggap sebagai negara yang memiliki perang saudara. Itu berarti ada sangat-sangat banyak orang yang tinggal di sana. Mereka berada di kamp-kamp pengungsi, termasuk orang-orang Palestina. Ini bukan keadaan yang sangat baik untuk hidup. Kita tahu bahwa di sisi lain kita memiliki orang-orang yang bahkan lebih membutuhkan karena mereka adalah pengungsi dari perang saudara. Dan kami harus menyetujui permohonan SWAKA terlebih dahulu. Tapi apa yang tidak baik jika itu memakan waktu begitu lama. Kita harus mengubahnya dan sekarang kita telah berbicara dengan negara-negara bagian tentang hal itu. Dan kemudian kita berpikir tentang bagaimana menyelesaikan permasalahan pengungsi yang telah berada di sini selama bertahun-tahun dan selalu dalam jarak yang begitu dekat. Hubungan antara negara bagian sekarang dan di sini kami ingin melakukan prosedur yang dipercepat sekarang. Anda mungkin dapat mengambil manfaat darinya dan kemudian Anda mengatakan ya atau tidak. Namun kami tidak akan mengatakan bahwa kepada semua orang yang telah tinggal di kamp-kamp pengungsi di Lebanon selama 25 tahun yang mana telah dapat mengambil keuntungan di Jerman karena kami masih harus banyak menerima pengungsi dari negara konflik. Und mich beschäftigt die Frage, also ich bin ja jetzt hier, lebe zwar, aber ich weiß nicht, wie meine Zukunft aussieht, solange ich nicht wirklich weiß, dass ich hier bleiben kann. Ja, ist klar. Saya prihatin dengan pertanyaan itu. Jadi saya sekarang tinggal di sini. Namun saya tidak tahu seperti apa masa depan saya selama saya tidak benar-benar tahu bahwa saya dapat tinggal di sini atau tidak. Deshalb muss das jetzt einer Entscheidung zugeführt werden. Genau. Und das, was wir uns vorgenommen haben, wenn wir sagen, was soll sich ändern, dass ein Mensch wie du nicht weiter 4 Jahre erst hier ist und dann entscheidet man. Das muss sich ändern. Ja, Itulah mengapa keputusan harus dibuat sekarang dan apa yang telah kami lakukan karena kami harus mengatakan apa yang harus diubah. Bahwa kemungkinan Anda tidak akan bertahan selama 4 tahun lagi di sini. Ich habe ja auch Ziele, so wie jeder andere, klar, genau. Klar. Also ich möchte studieren, wirklich ist wirklich ein Wunsch und ein Ziel, das ich gerne schaffen möchte. Und ja, genau, also es ist wirklich sehr unangenehm zuzusehen, wie andere wirklich das Leben genießen können und man es selber halt nicht mitgenießen kann. Jadi saya benar-benar ingin belajar karena ini adalah keinginan dan cita-cita yang ingin saya capai. Dan itulah mengapa sangat tidak nyaman untuk melihat bagaimana orang lain dapat menikmati hidup mereka sedangkan Anda tidak dapat menikmati diri Anda sendiri. Ich verstehe das und dennoch muss ich jetzt auch, das ist manchmal auch hart Politik, so wenn du jetzt vor mir stehst und dann bist du ja ein unheimlich sympathischer Mensch, aber du weißt auch, in den palästinensischen Flüchtlingslagern im Libanon gibt es noch Tausende und Tausende und wenn wir jetzt sagen, ihr könnt alle kommen und ihr könnt alle aus Afrika kommen und ihr könnt alle kommen, das können wir auch nicht schaffen. Und da sind wir jetzt in diesem Zwiespalt und die einzige Antwort, die wir sagen, ist, bloß nicht dass es so lange dauert, bis die Sachen entschieden sind. Aber es werden manche auch wieder zurückgehen müssen. Saya mengerti tentang itu, namun saya harus melakukannya sekarang juga. Terkadang kita tidak bisa mengesampingkan isu politik. Jadi jika Anda berdiri di depan saya sekarang dan kemudian Anda adalah orang yang sangat simpatik, tetapi Anda juga tahu di kamp pengungsi Palestina di Lebanon sana masih ribuan dan ribuan. Dan jika kita sekarang mengatakan Anda semua bisa datang, Anda semua bisa datang dari Afrika,
Anda semua bisa datang, tentu saja kita juga tidak bisa melakukan itu. Dan di sanalah kita sekarang dalam konflik ini. Dan Anda hanya menjawab yang kami katakan hanya tidak begitu lama, sehingga butuh waktu yang cukup lama sampai semuanya diputuskan. Tetapi memang beberapa harus kembali ke negaranya masing-masing. Wäre doch schön, wenn Sie das Gesicht von Riem dann mitnehmen in Zukunft und immer, wenn Sie über dieses beschleunigte Verfahren reden, rufen Sie sich nochmal das nette Gesicht ins Gedächtnis. Ja. Und das spornt dann an, Frau Bundeskanzlerin. Bukankah lebih baik jika Anda membawa pandangannya ke masa depan? Setiap kali Anda berbicara tentang prosedur yang dipercepat, ini Anda selalu menyebut diri tentang harapan yang baik lagi dan juga tentang olahraga, lalu lanjut ke Kanselir Jerman. Wozu? Schneller zu handeln oder? Untuk bertindak lebih cepat atau Das aktiv auf den Weg zu. yang sedang diproses saat ini. Da sind wir dabei, da sind wir jetzt wild entschlossen, weil das nicht geht. Wir haben so viele Familien, wo die Kinder dann in die Schule gehen und das müssen wir verändern. Kann man da einen Zeitraum abstecken? Wild entschlossen bedeutet? Ini ada di sana. Kami sekarang bertekad karena itu tidak berhasil, bahwa kami memiliki begitu banyak keluarga pendatang di mana taman kanak-kanak ditempatkan di sekolah dan kami harus mengubahnya segera. Kembali ke pria sebagai salah satu sarana untuk bertekad untuk pengaturan ruang. Na, ich denke, dass wir innerhalb eines Jahres jetzt all die Fälle. Oh, komm. Du hast das doch prima gemacht. Saya pikir dalam setahun kita semua akan bernasib apa yang sedang terjadi. Ich glaube nicht, Frau Bundeskanzlerin, dass es da ums Prima-Machen geht, sondern das ist natürlich eine sehr belastende Situation. Kanselir, sepertinya saya tidak berpikir bahwa itu akan bekerja dengan baik. Tapi tentu saja situasi ini sangat menegangkan. Weiß ich, dass es eine belastende Situation ist. Und deshalb möchte ich Sie trotzdem einmal streicheln, weil wir ja euch nicht in solche Situationen bringen wollen und weil du es ja auch schwer hast und weil du ganz toll aber dargestellt hast für viele, viele andere, in welche Situation man kommen kann. Ja? Ketika saya pikir ini adalah situasi yang membuat stres dan itulah mengapa saya tetap ingin membelainya. Karena saya tidak ingin menempatkan Anda dalam situasi seperti itu bersama kami dan karena Anda sangat membencinya sebab kalian menggambarkannya dengan sangat baik untuk beberapa orang. Banyak orang lain sedang berada dalam situasi semacam ini. So, Diesen Wunsch wollten wir mit auf den Weg geben. Ya, itulah yang ingin kami lakukan. Ja, das haben wir ja auch sinnvollerweise besprochen und sie ist leider nicht die Einzige, die in einer solchen Situation ist. Und auf der anderen Seite haben wir heute zum Beispiel gerade im Kabinett, als wir uns als Regierung getroffen haben, darüber gesprochen. Wir haben jetzt inzwischen fast 6.000 oder 7.000 junge Menschen, die noch nicht 18 sind, die ganz alleine als Flüchtlinge kommen. Und wo sich auch dann der Staat darum kümmern muss und sich natürlich auch kümmert und wie wir dann die verschiedenen Bundesländer mit einbeziehen. Und das tun wir schon und wollen wir auch. Und trotzdem ist es auch so, dass uns das nochmal bewusst macht, dass es woanders auf der Welt längst nicht so schön ist wie bei uns. Und dass es so viele Menschen gibt, die so unter schrecklichen Bedingungen leben müssen. Und ich meine, es gehört schon dazu, das muss man auch sagen, dass der Konflikt zwischen Israel und Palästina und den arabischen Staaten bis heute nicht gelöst ist. Darunter leiden Sie und viele anderen, weil über Jahre, Jahrzehnte praktisch Familien und Überfamilien dort in Flüchtlingslagern leben und im Augenblick leben auch noch so viele, das wisst ihr ja auch, die aus Syrien kommen, Millionen und in Jordanien, im Libanon. Und wir wollen eigentlich, dass eure Länder dann auch wieder eine gute Heimat für euch werden. Daran helfen wir im Übrigen auch mit. Wir können ja nicht alle in Deutschland willkommen heißen, sondern unsere Aufgabe politisch heißt eben auch, in den anderen Ländern wieder gute Bedingungen zu schaffen. Und da hilft Deutschland auch. Ya, kami berbicara itu dengan cara yang berarti dan sayangnya dia bukan satu-satunya yang berada dalam situasi seperti itu. Dan di sisi lain kami membicarakannya hari ini di kabinet ketika kami bertemu sebagai pemerintah.
Misalnya, sementara itu hampir 6.000 sampai 7.000 anak muda yang belum 18 tahun yang datang sendirian sebagai pengungsi ke sini, dan di mana negara harus mengurusnya dan tentunya juga mengurusnya, dan di mana berbagai negara federal akan terlibat, dan kami sudah melakukan itu, dan kami ingin juga dan terlepas dari masalah ini. Itu juga agar kami membuat diri kami sadar kembali bahwa ini tidak seindah di tempat lain di dunia lain seperti di sini, dan bahwa ada begitu banyak orang yang harus hidup di kondisi yang sangat buruk. Dan saya pikir itu adalah bagian dari itu yang juga harus dikatakan bahwa konflik antara Israel dan Palestina dan negara-negara Arab masih berlangsung sampai detik ini. Banyak orang lain menderita karena selama beberapa dekade memaksa banyak keluarga di kamp-kamp pengungsi, dan saat ini begitu banyak yang masih tinggal di sana. Anda tahu bahwa ada jutaan orang dari Suriah dan Jordan di Lebanon. Dan kami sebenarnya ingin negara Anda menjadi rumah yang baik untuk Anda lagi, serta menciptakan kondisi yang lebih baik di negara lain. Dan Jerman sedang melakukan itu di sana.